Breaking news, pini Nilip keparlo, Upper Tarapung lapen Lower Tarapung along menmen tomon herai kethe pen ajok ongdung hem rit kahingno. Pini anerlo chitim apor baji 1 ra achitim minute 30 apor menmen tomon herai kethe parpik pen ajok penang an hem rit kahingno dolo. Pherangke birta ketokbom un ahut birta kelong ke Dherora Tokbi arong along humphli lapen Saitaro arong along penang an ahem arit kahingnolo pusi pherangke aphan birta nangpale. Lasi hadak kesung kephovek arat pen kachiningri ke Karbi Anglong Autonomous Council kechari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan chiningrilo, prapjin pen nangkerapji aphan lapen ning kachethenei Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan tame chiningrilo. Nelitum kedung kedo kesung thektiklo, non hem ave, rit ave, ningve kedoji aphan anta ave. Lasi prapjin pen dak local committee atum aphan birta nangpale ra prapjin pen nangkerapji aphansi chiningrilo pusi hadak kesung kephovek arat atum pen chiningripon. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7.